Oye, mami, mira, que mañana voy a ir para casa. Voy a ir con Raquel y vamos a comer. Vamos a ir para casa abuela. Después, a comer queso y jamón. No sé si va a ir. No, yo creo que se queda en la laguna porque se portó mal y está malita. Y tiene que ir al veterinario porque tiene 2 bultitos y va a tener que ir otra vez. Pero yo voy a ir para casa con Raquel y después iremos a merendar a casa abuela pura. ¿Vale? No se queda. No se queda porque se portó mal. Tú te portas... Tú te portaste mal.